Cov phooj ywg, hnub no tus dob nplej, nplej fab fab kawg, mus ua ua liaj tag tus dob nplej no. Tshuav tus kwv thaj tim no tseem fab dua thiab na. Txij tom tsob ntoo tom ntej no tus ciam no pem ces ho tsis yog kuv li thiab, ho yog tus kwv li dob nplej puag pem luag no. Rau xov tooj tsom xwb ces pom tsis meej, tsom tsis meej lam saib. Hnub no ces coj yawg tub no tuaj pem tus dob nplej puag nram no lawm. Puag nram no, thaj puag tim no, hav pob kws tid thiab qhov teb nplej me me tid twb yog kuv li thiab na. Tsis paub khwv noj khwv haus ces khwv li no xwb, khwv li no xwb. Nej cov paub no ces ho qhia tuaj saum YouTube tej es kuv ho kawm thiab. Ces kev khwv noj ces khwv li no xwb. Lam dob cov uas loj loj thiab cov tsuag cov tshuaj tsis tuag, ces ho tseg cov uas me me thiab cov tshuaj tua es nws tuag lawm ho muab tsuag tshuaj rau. Caij no mas dob ntoj no mas tuaj pem no, tuaj pem no, tuaj pem no ib ntsis ua pob zeb ntog tuaj rau koj. Lub caij no dob nplej mas muaj cov kab zoo li no, cov kab uas me me li no. Cov no los tsis paub tej lwm lub teb chaws thiab nej ho hu li cas. Ob peb tug tseem me me, tseem me me. Ob tug nyob no na, cov kab no na. Cov kab no hu ua kab kub no, peb hu kab kub no. Ces koj nphav nphav ces kub neeg los sis plev plev neeg no. Muaj coob kawg li. Dob nplej mas thiab yog tias hav nplej siab siab mas raug cov no kub mas sab tiag tiag. Tus pem no yog poj niam, poj niam dob nplej ua ntej lawm. Kuv nyuam tuaj txog no, nyuam tuaj txog no tuaj dob nplej. Yus txiv neej ces yeej muaj ntsis lam lam kis lawv qab ntau, poj niam nquag poj niam thiaj ua ntej. Hnub no dob ib hnub no pem tej zaum tsis tag los twb tshuav tsis ntau thiab. Xyoo no nplej tsis zoo, xyoo no nplej tsis zoo ces ntshe tsis tau muaj noj. Ua me me li no xwb ces tseem tsis zoo ces tsis tau muaj noj, ntshe xyoo no kawg yuav. Kawg yog tias khwv nyiaj es ho mus yuav nram tab laj tej nram kiab nram khw los noj. Ua teb nplej li no mas khwv neeg heev. Ces tus nyuam no kuj niaj hnub tuaj ua si na, nyuam yaus tsis tau paub dob nplej ces niaj hnub tuaj ua si muab tej pob zeb ua tsheb tsa rau ub rau no xwb. Ces hnub no kuj tsaus fuab nti, yuav los nag los kuj tsis paub, tshav kub los kuj tsis paub na. Ces tso ib pliag li no rau peb saib, nej ho paub tias kuv kev khwv noj ho zoo li cas xwb no.